Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Ogost 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor dec duniyait Arkanot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Arkanor cóppuru hissár mazé zalem nazi Mog bagi edde militarir dormiyanor mazé lagatar goto háilla lóti aijja foijjonto lorai mukabela soledde, yián elakar lokal hóbor. Cóppurur muktalif elaka ókkolor mazé militari edde Mog bagir dormiyanor mazé zomini lorai takotor sáñte soledde héçe kene Mog bagittú nuksan ór, kene militarittú wapes dói forer addattú. Héndilla kene adda Mog bagir átor mazé kontrol ór, kene militarir átor mazé. Motolob lagatar militari kaunsilor fouj ókkole fara fara, elaka elaka loraire tez goríyare muúmikká aiyedde, héndilla kobza goríyare hálot ókkol ódde asé. Ar edda hottú dunú torfóttu lorair mazé hálak ódde héndilla yó asé. Ar militari kaunsil hókumotor fouj ókkol muúmikká boçát asé de híyano lokal riport zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, BBC Burmese-or riport mutabek, Rohingya ókkolore Bormar zalem militari kaunsil hókumote nosol kuci jenosaid goijjé de historikali inor kitab ókkol beci manúic ókkole leikké de asé, saiyé siya ókkole. Héndilla Rohingyar histori asé de, Rohingyar uore zin kotol am zulum ókkol óiye de kitab ókkol asé, inore ben gorí felaibálla bóliyare zalem militari kaunsil hókumotor torfóttu beca beci kucíc ókkol gorér. Ar ze duan ókkolor mazé besa kina gorédde asé, héçe yó pabonti lagai diyé ehón foijjonto. Héndilla aró websait ókkolor mazé, héndilla eplikeicon ókkolor mazé onlainot besedde héçe yó pabonti lagai diyé. Rohingyar kitab ókkol, histori leikké de héndilla, inore besa kina gorí nofaribó ar duan ókkolor mazé yó. Héçe bútore hás gorí Rohingyar historikali kitab, ziba 28 tarík Mer mazé toiyar óiye, zibar nam Myanmar Rohingya Genocide, Ruth Lewin kitab híba lekí baade nizor websaitor mazé tulíbolla ar híbare share goríbolla ar híbare besibálla bóliyare ehón militari kaunsil hókumotor torfóttu pabonti lagai diyé de. Ar kitab híbar mazé leikké de Rohingya hodé íba honnúa, ar Rohingyar tarik ki, ar Rohingyar kalcar ki, ar ziyán Arkan estet zomin asé, yíanor mazé Rohingya ókkolor uore kotol am, nosol kuci, jenosaid goijjé de híyanor asól moksod ki? Yíanore historikali kitab íbar zoriya zahér goijjé, yíanolla bóliyare ehón Luwe Ur kitabor eplikeconor uore pabonti lagai diyare bon gorí diyé de yíano BBC hóborot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto háilla lóti aijja foijjonto diyan Rohingyar mutallek bodda bodda hóboror uore midiya, social midiyar mazé beca beci gorom soler. Ekkán óiye de Arkanot Mongdu Bustengor mazé Rohingyar jowan morotfuain maiyafuain ókkolore Mog bagit golaiyare dec duniyar muúntu foto bidiyo loiyare zahér gorí diyé de. Yíanor moksod ki? Ar ehón foijjonto Mog bagir hálot, Rohingyar hálot Arkanor mazé Mongdu Bustengot kessú manúic asé de, hítarar hálot hondilla, ar Aikkaf, Cokto, Mamfara, Punnaijong ikká asé de Rohingya ókkol, ítarar hálot hondilla, inor uore uggúa social midiyat ar Rohingyar samajor WhatsApp yunibasitir mazé beci dhoilla behes ókkol soler. Héçe endilla behes ó soledde, e nazi Mog bagiye yián kiyólla goijjé de, ar Mog bagir asól moksod ki, yián loiyare Rohingyaye toskara behes goredde yián loiyare asman adde zomin forok. Ar kessú kessú manúic ókkole asól moksodore buzí fariyare endilla toskara yó onlainot goredde asé. Ar kessúye yíanore behétor pozitif buzer, ar kessúye beci bodda negetif. Yíanor fisóttu e nazi Mog bagir beci pre-plan ókkol asé, héndilla yó behes gorer. Beggúlun eddake eriyare beggúlune nize kucíc gorí Arkanor zominor hálotore malumat héçe asé de manúic ínottú loiyaré bicí behétor taskara yíanor uore gorí faribá. Hás goríyaré Mongdu Busdong, Rasidongor mazé hátkana Ruáingga ókkol asé, ar majority Ruáingga ókkol ehón Aikkaf, Cokto, Mamfara, Fattarkilla ikkár mazé asé de asé. Ehón ziín fotó bidiyó niyalai diyé, Ruáingga ókkolóre Mog bagit golaiyaré dec duniyair muúntu zahér goijjé dé yián ekkán nomuna. Ar eçé yó sirif hoyek zonor fotó, hoyek zonor bidiyó, endilla fotó bidiyó nái dé takriban bicí bicí asé. Ehón foijjonto asól report Mongdu Bustangor mazé Ruáinggar jowan morotfuain maiyafuain ókkol takriban 1500 foijjonto asé dé asé. Ar híinor sorbarahi zimmadari yó ódede Ruáinggar zimmadar ókkol banai diyé. Héndilla Bustangor mazé mustokil ehón ziín Mog bagir idara ókkol solar ar Mog bagir plan ókkol solar, íino Ruáingga ókkol ar zimmadari saisiti e nazi Mog bagiye diyé dé, take siyasi polosire behétor goríyaré e nazi Mog bagiye gorí fare fán. Yárbaade elekar local report mutabek aijjó to nomuna iín muúntu zaiyaré e Ruáingga koumottú aró ki ki deká foribó dé iínor intizar gorí beggúlune. Endilla yó nomuna hálot ókkol soledde, hás gorí Ruáinggar student nojuwan ókkol Arkanot asé, ar mocohúr fucá horí loi e hátkana taalim elóm loiyaré asé dé, héndilla manúic ókkolé kúfiya tor uore fottí ekkán zimmaré ada gorér. E nazi Mog bagir fúañti ar Ruáinggar ziín maiyafuain morotfuain ókkol Mog bagir mazé góille zobordosti golaiyé mojbur banaiyaré pecar di dhoilla bedhoilla zulumor dóñk diyaré. Yián apna zagat mogor hítara góli baade hítarar dil, hítarar zehen ar hálot iín beggúlunor uore tarár dil demakó ódede bodoli zagói. Zendilla goru uggúare foila cúrur mazé alsó ói nofaré, íbaré doma foré, mogor doimma ói zaile goi mottor betor goríyaré alsó ói faré. Yá yó cúrur mazé Ruáinggar maiyafuain morotfuain íinoré zobordosti zulum goríyaré Mog bagit golaileyó aste aste hítarar maindoré, hítarar dilo demakoré endilla gorí set gorí féladde, set gorí félaibó dé, zendilla hás goríyaré Ruáingga ókkolóttu dilor mazé uán ait faré. E maiyafuain morotfuain iínor zoriya añárálla behétor óibo. Hom az hom nizor koumor bútottu eddin noóile eddin naloré uldha firaibó. Yárbaade imani koumi jozba tákibo. Hén hoiyaré ziyán insánor zehen hísafe ekkán baf táke, yían zodi aiyédde óileyó, yíanor acá honóttor mazé gorá noforibó dé, ibá óiye dé Ruáingga koum, ar yían Mog bagiye, Mog zatiye zorur rakíbo dé, ítara eddin noóile eddin ódede tarár koumor hímayot goríbo, hítarar koumor hókolla bóliyaré añárálloi uldha mukabela goríbo. Héndilla Mog bagittú, yían Mog bagittú, Mog zatittú dhoraibár honó zorurot noó. Ibá Ruáingga endilla zubanor fakka dé, nizor koumoré zulum goríbolla bóliyaré hókkulor agottú e zade íba óiye dé Ruáingga. Yárbaade ziín Mog bagi Mog zatiye sóucot demakor mazé raikké, híin Ruáinggar háisiyotor mazé foijjonto nái. Yían loi dhoraibár ar kúci óibar honó zorurot noó, ar háisiyotot uán asé dé. Ar uggúa zodi endilla Ruáinggaye bonduk dóri nizor wotónolla azadilla ham gorédde óile, híbar ulthar mazé zaiyaré foran dibogói dé. Mog bagir ordhar notákile foijjonto nize baze ordhar híanoré loibó dé, aññí zaiyum dé ítaralloi mukabela goríbolla hén hoi zaibó dé. Híin óiye dé e Ruáinggar yunifom findiyaré dhál banai estemal gorédde e Mog bagi adde military council e. Iín to Mog bagir iín aste aste aiyédde. Military council or híino muúntu zaiyaré aibó, ítara yó zobordosti héndilla gorédde asé. Bicí parecen Mog bagir híkka óileyó, mogor kessú parecen hámaha militaryr híkka yó asé. Zeéñtte dhál banaibólla estemal gorédde Mog bagiye Ruáinggar morotfuain maiyafuain ókkolóre, ar military council e banadde híino, ziín Mog bagiye banar iín military maribólla bóli hoiyaré, ar ziín military banar híin Mog bagi maribólla hoiyaré, mogor estemal goríbar cómot de dunú dhaiyóre estemal goríbo de, Ruáingar dhaiyór mukabelar mazé, Ruáinga maribólla, Ruáingar dhai ókkol maribólla. Iín óiye de Ruáingar uore soledde bodda bodda policy ókkol, mogor Ruáinga ókkol híin sai saiyaré zedin ekkán hóbor no táke hédin nizor torfóttu ekkán bana, yían duniyaiye Ruáinga koume aró bicí fúne. Ehón goto háilla lóti hóbor yían fai baade, foto video fai baade, ziín Ruáingar bútore content banaiya ókkol asé, hóbor banaiya, hóbor hoiya ókkol asé, iínolla hoiyek dinolla ekkuare hórak fai giyé goi, topic fai giyé goi, iín loi hoddin anek goli soli faribó, yar baade arek motto arekkán aibó. Hás gorí WhatsApp University lla hodúne hoóiya ar hodúne fúnoiya, hodúne lekóiya ar hodúne foróiya. Endilla mazé kafí bicí solla mocwara ókkol solér. Hodún manúic endilla jazbar mazé aigiyé goi dé, híin fúnile aró bicí moza aiyé. Ar hodún manúic endilla norom ói giyé goi dé, taráre dekíle aró bicí fet fure. Yar baade arekkán ziyán toskara solér, Bormar zalem military council hókumotor foreign ministry-ttú Ruáingga ókkolóre taakid goijjé dé héçe, hodúnoré faiyé ar hodúnoré nofa, héçe bútore ziín lofzó ókkol estemal goijjé, iínoré loiyaré hás gorí Bangladecór kissú midiya ókkolót ar endilla social midiyar mazé bicí dhoilla toskara ókkol solédde héçe bútore Bormar zalem military council hókumote ehón foijjonto Ruáinggar uore hondilla noforot lofzó estemal gorér, yar baade ehón foijjonto Bangali hoóiyaré Ruáingga ókkolóre nam estemal gorér, ar Bormar mazé Ruáingga hoóde íba nái, ziín dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé, iínor uore ek sekend báfi sailé buz asé dé ítarattú zorur buzónot aibóu. Duniyar mazé ekkán bodda kitabi hotá asé dé, uggúa ducmonoré háraibólla ar uggúa ducmonoré dus banaiyé dé óile, dinúa arek motto miliyaré tuáñr bodda ducmon boni zaibóu goi. E hammán nogoríbolla bicí wosiyot ókkol asé, mogor Ruáinggar bútore yíano hodún maincé goríbolla bóliyaré kucíc ókkol gorér, ehón foijjonto zahér noóileyo, mogor ducmone eddin noóile eddin zahér gorí félaibóu. Héeñtte dec duniyaiye yó Ruáinggar insáfolla kucíc gorédde, hóssa gorédde, mehénnot gorédde, hítaraye yó eddúr noforot goríbou dé, ehón toó sirif Bormá Arkanor nokcóttu zarigói dé Ruáingga koum, héeñtte duniyar nokcóttu foijjonto zaiyum bói. E zalem Buddhist Mog Bormár cailín endila de gelde 70-80 bosór lótiyaré, e cailín goríyaré, zar ducmon taré, zar zoriya taré kotol gorá, zar zulúm taré gorá, héngorí gorí goríyaré aiyédde. Endila ekkán boni boinna hálotoré ehón foijjonto Ruáingga koume buzíbolla kucíc foijjonto nogorér. Ar Ruáingga koum nize nize yó hoói nofarí de, añárattu ki gorá foredde, añára goijjúm de ki? Aró endila mahól boni giyé goi de, Ruáinggar dhái ókkol, gurúf ókkolóttu, ítarattú guliré dhor nolage, mogor hókkoré dhor lage. Honikka zodi hók hoódde óile, honikka hók goródde óile, foila cúrur mazé ítararé fúrai féle, yárbaade dhoilla bodhoilla torika loiyaré, dhoóñk di beizzot goríyaré, hók huwá hók gorá, yíanoré dabai féle. Iín óiye dé Ruáinggar hákikot hóbor. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnoré, assalamu alaikum.